Anou aprann roul nou biznes avek SME Mauritius. Bonzour. Azordi nou pou koz enn tipe lor ki savedir enn antreprener. Nou pou koz enn tipe bann kontrint ki ena pou nou kapav vinn enn antreprener. Nou pou koz enn tipe ki nou bizin fer pou nou devlop enn biznes, ki bann kontrint ki nou pou gagne kan nou kre sa biznes la, e nou, antan ki antreprener, kouma nou pou bizin sirpas sa bann problem ki nou pou gagne pou kre nou biznes e sirtou zener enn profi. Boukou fwa, bann dimoun dir mwa koumsa, zot anvi vinn enn antreprener, zot anvi fer biznes. Enn lot kote, zot dir mwa, be, mem si mo ena enn lide zenial, mo pena kas. Mo pena larzan, mo pena kapital, mo pena enn kapital pou kapav debit enn biznes. Zot gagn tandans reflesi ki zot bizin enn lide, zot bizin enn kas pou zot kapav devlop enn biznes. Ena dimoun dir mwa koumsa, get sa, mwa, mo pa'nn fer gran ledikasion dan mo lavi, be, mo pa pou kapav fer enn biznes zame. Mo bizin travay ek enn dimoun, mo bizin toultan et enn anplwaye oubien travay dan enn sitiasion kot mo santi mwa ki mo ledikasion pa ase for pou sa. Oubien mo laz inn ariv enn sertenn, mo'nn depas laz ki bizin fer enn biznes, et cetera, et cetera. Dimoun ki dir mwa, zot pena kas, me tou biznes ki'nn komanse, zame ti koumans ek larzan sa. Boukou bann biznes inn komanse dan bann sistem de resesion. Donk, sa bann antreprener la, kouma zot kapav vinn fer tousala? Se parski ena enn zafer bien inportan ki apel le mindset. Ki savedir le mindset? Setadir nou pran nou bann, apartir nou bann resours intern. Par exanp, kouma dimoun dir mwa, nou pena kapital. Me nou ena enn kapital ki apel le kapital sikolozik. Setadir noumem alinterier de nou, nou ena bann lafors dan nou. Nou ena lespwar, nou ena loptimis, nou ena rezilians, nou ena lantouzias, nou ena lefikasite dan nou, ki permet nou sirpas sa bann kontrint extern. Se sa le mindset d'un entrepreneur. Boukou bann dimoun mo zwenn ki anvi vinn antreprener, ofet zot dan enn comfort zone. Zot deza pe travay, zot deza dan enn sitiasion, zot ena enn ti lamagazin. Enn antreprener, se pa enn ti biznes sa, se enn biznes ki devlope, ki grandi sa. Kan nou dan enn comfort zone, se samem lennmi de achievement sa. Kan nou dan enn sistem de konfor, nou pa pou sorti ladan, parski nou dir nou deza korek nou. Li se enn ennmi de l'achievement. Ofet, enn proverb sinwa dir nou koumsa, enn misie, enn dimoun, li pou pli fatige kan li debout an plas. Se enn dimoun ki debout an plas, li mem ki pou pli fatige. Ki mo pe rod dir par sa? Nou bizin kapav sorti dan la comfort zone. Ena enn teori ki apel le Shark Tank theory, ki dir nou koumsa, ki nou pran enn rekin, nou met li dan akwaryom, li pou pous par zis 8 pous. Par kont, si sa rekin la, li dan so losean normal, li pou pous dan mem peryod 8 pie. Nou, nou bizin vinn bann rekin ki dan losean, ki ena bann konpetision, ki ena lakontrint, ki ena bizin sirviv. Lanplas dan akwaryom kot dimoun donn nou manze, nou zis grandi par 8 pous. Se sa lantreprener. Pou nou grandi, nou bizin rant dan la enn diferan kalite mindset, or di konfor. Si nou anvi vinn antreprener, nou bizin koumans par sanz nou mindset. Se pa enn lide, se pa kas, se pa gouvernman, se pa loportinite deor sa. Se nou mindset ki pou permet nou dekouver bann loportinite, kre bann lide ki baze lor bann loportinite, devlop bann business model ki definitivman pou plis inovater, parski nou, nou bann dimoun ki bann rekin ki pe naz dan losean, nou pou plis evolie dan lanatir. E sa mindset la ki pou fer nou fer enn biznes. Deryer tou bann dimoun ki successful, ki zot kone zordi, ena enn bon peryod letan ou pa ti konn zot. Bann dimoun ki famous, ki bien seleb azordi zour, ena enn bon peryod letan ou pa ti konn zot. Kifer? Se sa peryod la ki zot ti pe grandi zot mem. Nou osi, nou bizin realize sa. Se sa peryod inkibasion kot nou pe travay bien dir, nou pe donn boukou nou zefor, inovasion, ki pou permet nou shine enn zour. Mwa, mo krwar dan enn moto, mwa. Hard work beats talent. Kapav nou santi nou pena talan, me si nou travay dir, biensir, travay dir dan enn fason intelizan, li pou permet nou beats talent. Savedir nou kapav devlop bann zafer dan nou, ki nou kapav depas bann kontrint intern ek extern pou nou kapav kre nou biznes. Lide. Nou koumans par enn lide. Dimoun dir mwa, mo bizin enn lide. Ofet, non, se pa enn lide ki nou bizin rode. Nou bizin rod enn oportinite dan lanvironnman. Kan nou get COVID-19, boukou mo bann marsan bazar ki mo kone, inn rant lor Facebook, inn rant lor WhatsApp. Se bann moman kot bann oportinite kree. Ena bann kontrint kree, me osi bann oportinite. Nou, nou bizin antreprener, nou bizin trouv pozitivite dan negativite. Se sa ki nou trouv loportinite. Konpran bien, apre sa epidemi la, sa pandemi la plito, ena boukou oportinite ki pe kree dan biznes. Nou, antreprener, nou bizin trouv sa, nou. Nou pa bizin trouv zis problem. Biensir, si nou baz nou biznes idea lor enn oportinite, definitivman biznes la pou grandi. Li pa pou enn lide ki nou gagne parski nou kreatif, non. Li pou kree parski nou krafte lor enn oportinite. Kouma nou pou koumanse? Premierman, mo donn zot enn sel konsey bien inportan, believe dan oumem. Krwar dan ou. Si ou pa krwar dan ou, be, ou pa pou reysi dan ou biznes. Si ou pa krwar dan ou lide ki ou'nn kree, si ou pa krwar dan ou kapasite ki ou ena dan ou, be, biznes la pa pou grandi. Li pou difisil pou ou. Parski pa bliye, inn prouve ki dan 10 biznes, wit pou fail. Kan nou dir failure, se pa fayit sa. Se parfwa ou pena enn mod de vi, ou pena ase kas, ou unhappy dan ou lavi, se sa si apel unsuccessful sa. Sa mem ki apel failure. Savedir ou pa happy. Kan ou pe fer enn biznes, wi, me ou pa happy, ou pa pe zwenn ou fami, ou pa pe al maryaz, ou pena enn lavi ek ou zanfan, se enn zar de failure. Krwar dan ou, premie zafer. Deziem zafer, ou bizin devlop enn kapasite ki apel alertness. Kan nou al sipermarse, nou ale kouma enn konsomater. Si nou enn antreprener, nou ale kouma enn antreprener. Nou gete ki oportinite ena. Kifer sa bwat sereal la inn design koumsa? Ki mo kapav servi dan sa bwat sereal la pou mo kre mo prop packaging, par exanp? Kifer sa kouler la inn servi? Tousala, nou bizin al dan sipermarse, al dan bann lanvironnman, dan bann shopping mall, me nou lespri, li pa kouma enn konsomater. Nou rant kouma enn lespri dantreprener. Ena loportinite partou, nou gete kot ena bann zafer, nou aprann, nou mark dan nou kaye. Si nou anvi devlop nou biznes, nou gagn lide, al etidie. Linternet la pou nou, nou bizin al aprann sa lide la. Al devlop tou sa ki la, nou bizin enn exper dan sa zafer ki nou pe anvi fer la. Pou tousala, nou bizin enn zafer ki apel planning. Kan nou koz planning, nou bizin enn stratezi. Boukou bann antreprener ki mo'nn zwenn, zot pena enn stratezi a long term. Zot pa mem kone ki apel enn strategic planning. Zot ena enn vizion, sak lafin di mwa, bizin pey enn sertenn som, et cetera, et cetera. Zot pena enn stratezi. Si nou pena enn stratezi, enn de bann febles nou biznes. Boukou dimoun, nou kone, kan zot devlop enn biznes, se enn pasion sa. Se enn pasion ki vinn sa zafer. Me selman, enn antreprener, pasion pa zis pasion. Pasion vinn profi. Ou kapav kontan zwe lagitar. Me si sa pasion la pa pe permet ou fer enn profi, li pa enn biznes. Ou kapav kontan fer art. Si ou desine, me si sa obze dar la pa vinn enn profi, then li pa vinn enn biznes, li enn pasion, li enn hobi. Nou bizin konpran sa tre bien. Si nou pa fer profi dan nou biznes, nou pa pou grandi. Enn antreprener pa gagn drwa perdi. Boukou antreprener, zot pa konn fer costing, zot met bann pri apepre, zot sey bat konpetision par bes bann pri san vreman get zot loperasion. Be sa, se enn defo de biznes. Konpran bien, lakonpetision. Se pa ki nou bizin beat competition, non. Nou bizin vinn konpetision noumem. Nou bizin diferansie nou. Demin, kan enn dimoun pe pans enn prodwi, li bizin pans nou. Li pa bizin pans nou konpetiter. Noumem, nou devinn lakonpetision ki nou pe per lakonpetision. Savedir nou bizin diferansie nou. E si antreprener la pa diferansie li, so biznes pa pou diferansie li. Sa lide ki nou gagne ki baze lor enn oportinite, li pa kapav existe an limem. Nou bizin met li dan enn sistem. Right? Nou bizin met li dan enn sistem, nou bizin fer enn organizasion otour de lide la pou li kapav devlop an enn biznes. Sa sistem la, nou apel sa enn business modeling. Zot abitie tann business planning. Me avan business planning, se enn business model ki nou bizin kree. Ki bann resours ki nou bizin? Kouma nou pou kre lavaler dan le biznes? Kouma sa valer la pou sorti dan enn prodwi ou enn servis? Kouma nou price sa prodwi la? Kouma nou bizin fer dimoun kone nou pe donn enn prodwi, enn servis, e kouma nou, nou bizin kapav exanz sa valer la dan lemarse pou nou kapav kaptir lavaler pou nou, me sirtou donn valer pou konsomater. Sa business modeling la, li kouma enn masinn sa, li kouma enn, ou demont enn mont, zot trouve kouma sa bann mekanik la pe marse. Si enn ti larou pa marse ladan, li pa pou donn zot ler. Enn biznes li osi presi ki sa. Kouma nou pou konn sa? Savedir biznes zordi zour, nou pa kapav fer o pti boner sa. Nou bizin kapav vremem vinn enn exper dan sa business modeling la, kre enn model, reflesi, al aprann, nou donn bann kour a la SME Mauritius dayer pou sa, pou nou kapav devlop bann business model pou zot. Nou bizin kapav kre enn lekip. Enn antreprener, li pa tousel. Si enn antreprener pa konn delege, li pou res tipti. Si enn antreprener vinn perfeksionis, li delege apre li kritike, li pou res pli tipti. Se sa le mindset d'antreprener. Li kre enn lekip ki pou kapav fer so lide vinn enn realite. Al lir lor Richard Branson. Misie Richard Branson ena enn mark ki apel Virgin. Ena 400 konpagni anba Virgin. E misie Branson, li asiz dan enn lil, kot li reflesi, li fer meditasion. Kouma li kapav zer 400 konpagni? Se atraver so bann lekip. Se tou sinpleman sa. Li krwar dan so lekip e so lekip krwar dan li. Sa inportan pou bann antreprener. Krwar dan bann zenes, krwar dan bann dimoun. Zot antreprener, zot bizin pans enn zafer. Kan zot pe koz dimoun, zot bizin koz effectiveness. Kan zot pe koz kiksoz, zot bizin koz lefisians. Lantreprener morisien fer enn melanz lor la. Kan li met enn dimoun kot li, li pey li enn sertenn som, li krwar li bizin donn li enn sertenn rannman par zour, lor efisians. Me se pa vre. Limin, li pa koumsa, li. Nou bizin koz effectiveness. Savedir, eski sa dimoun la pe santi li valorize dan nou biznes? Li pe amenn kiksoz? Li pe kontribie? A lintern, nou kre nou lekip. Fode pa nou bliye ki ena boukou sipor otour, le gouvernman, la SME Mauritius, Lasanm de Komers, linternet, magazinn, tou dimoun ki nou kone, apel sa le social capital. Komie dimoun konn nou? Dan Lil Moris, nou tipti. Dimoun bizin konn nou. Si dimoun pa konn nou antan biznes, be zame nou pou kapav grandi nou biznes. Ena boukou sipor ki nou gagne otour. Fode pa nou atann ki zafer la vinn kot nou. Fode pa nou atann. Enn antreprener, li fer kiksoz arive, li pa atann kiksoz arive. Oubien li, kan kiksoz arive, li dir, "Be ki'nn arive?" Non. Nou, nou fer kiksoz arive. Donk, nou bizin sorti dan nou lantrepriz. Boukou dimoun work in the business. Bien tigit dimoun work on the business. Sa ki travay dan in the business la, ou pou trouv zot partou, partou. Li pe travay toulezour, li. Samdi, dimans, li pe travay dan so biznes. Li pa pe travay lor so biznes. Zot bizin enn planning, zot bizin enn zour pou zot. Zot bizin kapav donn enn satisfaksion zot klian. Le klian, samem le sant di biznes. Eski nou ena enn konversasion ek li? Eski nou kone kisannla nou klian? Eski nou kone ki li pe rode kot nou? Ki so problem pou nou kapav rezoud so problem? Si nou pa konn sa, be nou lide ki nou'nn kree la, apartir enn oportinite, li pa pou resi deliver valer ki nou pe rode la. Donk, dir mwa, ena lakonpetision. Kan mo fer enn zafer, dimoun kopie. Nou inposib arete sa, hein. Lakonpetision, samem ki fer nou fer progre la, sa. Si nou pran lakonpetision kouma enn challenge, nou pou inove, nou pou fer resers, nou pou fer nou zasar vinn pli bon, nou pou sanz nou packing, nou pou sanz nou bwat, nou pou sanz nou nom lor nou packing. Nou pou kapav export nou zasar, konpare ek leres. Zot kone, ena boukou bann mark isi, bann zafer, hein, bann manze, bann potato chips, si pa gete, ena dan plastik, me ena dan bwat, ena dan bann foil aluminium. Kifer sa? Se parski inovasion, se parski konpetision ki fer zot fer sa. Nou bizin kapav reflesi dan loptik de konpetision la. Zot kone, enn sailor, enn marin, zame li vinn enn bon marin si toultan li pou ena enn lamer kalm devan li. Si toultan so bato pe al dan lamer kalm. Li bizin pas par bann tanpet pou li kapav vinn koumsa. Fitir ki nou pe rod kree, se azordi ki nou kree li. Lepase inn fini sa. Zordi, si nou pran enn desizion pou reget nou biznes, oubien pou repran enn lide, pou devlop enn biznes, zordi nou lavi koumanse. Zordi nou kree nou fitir. Si nou anvi kone ki nou fitir pou ete, gete ki nou pe fer aster la. Gete ki ou pe fer aster la, ou pou trouv lavenir. Sete Vikram Gungah. Nou'nn diskit enn tipe lor bann eleman ki fer nou vinn enn antreprener ki pou reisi. Dan laseri, anou aprann roul nou biznes avek la SME Mauritius. Anou aprann roul nou biznes avek SME Mauritius.